Нӕ телекӕсӕгӕн та ногӕй фадат уыдзӕн ӕввахс рӕстӕджы ног алӕвӕрдтӕм бакӕсынӕн. Уыдон нымӕцы алӕвӕрд дзыллӕимӕ иунӕгӕй. Алӕвӕрд ма раздӕр дӕр цыд эфиры ӕмӕ телемӕкӕсӕгӕн у зынгонд. Студимӕ хуынд ӕрцӕуынц зынгонд гоймӕгтӕ алы габазтӕй сӕ цардӕй радзурынц бирӕ цымыдисон цаутӕ. Сывӕллӕттӕн фыццаджыдӕр ахъаз у, цӕмӕй ӕввахсдӕр базоной цымыдисон гоймӕгты ӕмӕ сӕм цымыдис фӕзына, цӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ сӕ дарддӕры професси равзарой ацы гоймӕгтӕм гӕсгӕ. Хайад дзы фӕисынц сывӕллӕттӕ, уӕлдӕр кълӕсты ахуыргӕнинӕгтӕ. Ӕрбакӕндзыстӕм-иу, ӕрбахондзыстӕм-иу алы скъолатӕй дӕр, цӕмӕй дзы хайад райсой нӕ республикӕйы алы къуымтӕй дӕр. Сывӕллӕттӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сын алы хатт дӕр ӕхсызгон вӕййы алӕвӕрдмӕ сӕ кӕй фӕхонынц, уый. Бацӕттӕ кӕнынц фарстытӕ ӕмӕ сын райсынц ӕмбӕлон дзуаппытӕ. Ацы проекты ӕз фыццаг хатт мӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Адӕм афтӕ фӕхонын байдайынц ӕмӕ бакӕсын байдайынц, куы сӕ сӕрд сын разурын байдайынц. Мне кажется, что такие телепередачи, они правда помогают нашей молодежи, и она получает больше информации для своего будущего, получают много полезного перед тем, как сделать очередной важный шаг в будущее, перед выбором профессии. Ахӕм алӕвӕрдтӕ рӕзгӕ фӕлтӕрӕн фадат дӕттынц, цӕмӕй сӕ сомбоны професси куы ӕвзарой, уӕд зоной, иуӕй-иу хатт куыд зын вӕййы равзаргӕ дӕсныйады бӕрзӕндтӕм тырнын, фӕлӕ иу ралӕууын дӕр нӕ хъӕуы, хъӕуы ӕппыныдзух быхсын ӕмӕ царды раст фӕндагыл цӕуын. Кокойты Анжела, Хъоцыты Александр, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.